Gweiniwr yw'r banc sy'n gwrando pan fo bancia'r byd ar gau. Eti bef yn gadarnhaol pan fo'r gweddill yn acau. Pan fo'r crwgyrans yn disgyn a'r dolerin mynd fel gwynt. Mewn dinewid gyfnewidfa un sefydlog yw ei bynt. Mae'n gymdeithas adeiladu I gartrefi, nid I dau, ac mae'r Halifax a'r Abbey yn ei wydd yn mynd yn llai. Llawer ydyw y trigfannau a ddarparodd yn y nef, ac mi wn fod yr allweddau'n hongian wrth ei wregu sef. Talodd Crist y morgais drosom, dyma'r prynwr gorau gaed, a phob dogfen gadwedigol seliwyd gyda sel o waed. Mae pob dyled wedi ei setlo, rhoddwyd pob llyfr cawnt ar dan, a llofnodwyd y cytundeb gan y tad a'r ysbryd glân. Dyma'r fan I fentro'r cyfan heb i'r prifswm fynd yn llai, lle mae'r stociau fydd yn llio, lle mae'r siariau yn ddidrai. Mynd awn af I fanc y banciau, lle mae'r llwg yn gant y cant, a lle'r hoer yr un telerau i'r pechadur ac i'r san.